Informasi, memang kon lé informasi, karena bak media kan, walaupun pian ka tateupeue nyan. Jadi nyang sangat penting, geutanyoe harôh tateupeue sabe lôn peugah bak ALC nyoe, hana tapiléh tanyoe nyang nyan dipiléh gob. Nyoe keuh nyang lôn peugah sabe, ureuëng-ureuëng luwa nanggroe saat jih fokus saboh-saboh ilée. Saboh-saboh ilée menyangkut dengan persoalan-persoalan nyang na di Aceh. Jadi, bék meucampu ngon coret-coret keureutah suara. Nyoe teungoh peureulée that menentukan nasib bansa Aceh ketika gubernur nyoe salah piléh. Itu ka sering that lôn peugah. Barangkasoe akan jeuet tapiléh. Yang penting, ukeue nyoe beuna penyelamatan terhadap marwah dan bansa Aceh. Nyang sering that lôn peugah. Lôn himbau mandum bak droeneuh ateueh nama instruksi Presiden, teutap eunteuk takalon nyoe politik, Bang. Politik. Jih politik sabe lôn peugah dinamis, ya. Nyoe ka mulai na ureuëng peugah lom. Lagée lôn peugah memang troh, peue nyang lôn peugah troh memang, ya. Jadi, kemungkinan dari Muzakir Manaf nyoe ka icok ureuëng Pidie, ya. Peue kheun Dek Fad, Dek Fad. Memang Dek Fad taeu ureuëng bereh bacut kan? Nyoe Dek Fad. Hom lah takalon teuk. Tapi nyang sangat penting, oh, kon goyang, bék eunteuk salah peugah nyoe. Jadi meunoe, inti jih meunoe. Lôn na informasi, memang kon lé informasi, karena bak media kan. Walaupun pian ka tateupeue nyan. Jadi nyang sangat penting, geutanyoe harôh tateupeue sabe lôn peugah bak ALC nyoe, hana tapiléh tanyoe nyang nyan dipiléh gob. Nyoe keuh nyang lôn peugah sabe, ureuëng-ureuëng luwa nanggroe saat jih fokus saboh-saboh ilée. Saboh-saboh ilée menyangkut dengan persoalan-persoalan nyang na di Aceh. Jadi, bék meucampu ngon coret-coret keureutah suara. Nyoe teungoh peureulée that menentukan nasib bansa Aceh ketika gubernur nyoe salah piléh. Itu ka sering that lôn peugah. Barangkasoe akan jeuet tapiléh. Yang penting, ukeue nyoe beuna penyelamatan terhadap marwah dan bansa Aceh. Nyang sering that lôn peugah. Jadi, bunoe na ureuëng telepon. Teungku Syeki kiban nyan. Nyan Dek Fad kan, nyan ureuëng Pidie kacok. Beutôi lagée lôn peugah. Sai kai keuneuk peubloe Pidie-Pidie lé awak nyoe lôn peugah. Jadi, saboh sisi memang lagée nyan kan. Lagée nyan kejadian. Karena hana ituho peukeue laén Muzakir Manaf. Hana ituho peukeue laén. Di peukeue Barat Selatan dikira ubit that peungaruh dikira. Ha. Jadi, inoe keuneuk meu'en di Pidie, ya. Meu'en Pidie. Jadi, meuseujih nyang rayeuk serangan kon dari Pidie, ya kan? Padahai mandum saban, ban seluruh Aceh saban. Hana diinginkan Muzakir Manaf, karena memang bangai, meuteugom bangai, kan? Cuman kemudian rekomendasi tu bah. Péh rekomendasi presiden. Nyoe teuk takalon soe nyang tinggai sisa calon jih. Sisa calon. Maka jih politik, watée lôn peugah politik dinamis kan peugah lôn sigoe saho. Jadi memang meunyoe politik nyoe memang harus dinamis jih. Kadang-kadang hana lawan nyang abadi, hana musoh peue, hana musoh nyang abadi, ya kan? Dan hana kawan nyang abadi. Ha, jadi, ketika berbicara politik di Aceh nyoe, sabe lôn peugah harus na lhée boh kategori politik, lhée boh kategori politik, bansa tu, keuntungan pribadi, atau keuntungan na ideologi, keuntungan na ideologi. Hana lé keuntungan ideologi. Mungkin nyang na keuntungan pribadi. Pribadi dan kelompok tu. Peue keuh uroe nyoe sepakat tacok keuntungan pribadi-pribadi, ya tamong. Tamong bak awaknyan. Ha, tapi meunyoe bansa Aceh hana geutem lagée nyan. Pasti ingin jih lhée boh, keuntungan pribadi, keuntungan bansa, keuntungan perjuangan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe nyang sering lôn sampaikan. Ha, jadi nyoe beuneupahami. Jadi nyoe keuh uroe nyoe apapun lôn berdiri tegak. Jadi hana peue ragu, berdiri tegak soe mantong nyang eunteuk na calon. Karena meunyoe Muzakir Manaf, mungkin nyoe karena kalimat Pidie. Karena Dek Fad lôn kalon ureuëng agak lumayan lah. Dek Fad kan. Ha, jadi eunteuk, semoga ureuëng-ureuëng droeneuh Lôn memang hantom meurumpok dipat. Jadi ureuëng-ureuëng geutanyoe dum ramé kan nyang komunikasi ngon lôn nyang Teungku Syeki, nyoe ka gawat. Nyoe ka gawat. Cara jih saban. Cara jih saban, meunyoe Muzakir Manaf hana can takalon. Hana can ju. Ha, jadi meunyoe nyan hana ju. Teuma meunyoe rot dipat, hom takalon treuk lôn peugah kan, takalon treuk kiban soe lawan jih berikut jih. Soe lawan jih berikut jih. Insya Allah akan mengikuti rekomendasi presiden. Akan mengikuti. Yakin, hana peue khawatir. Karena mandum seluruh bangsa Aceh meunyoe keu Muzakir Manaf hana diinginkan. Cuman bak peumaop-peumaop na, bèk salah. Soe nyang hana ma, meunyoe untuk tapoh 100% hana mungkin. Ya kan? Tapoh 100% hana mungkin. Awaknyan na basis-basis ortodok. Basis fanatik buta na. Meutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng carông-carông. Meunyoe nyoe hai tapahami, ka keuh keumah ada malu mati. Ha, maka jih pakon lôn roh nyoe beukumpôi sabe na Akmal, kan, na ini tu. Nyoe beuna perubahan. Uroe nyan kamoe ka sepakat ngon Akmal dan rakan-rakan. Seandai jih Teungku ipakèk sidroe waki, kemungkinan lôn roh akan berubah. Akan berubah. Daripada tadukung nyang laén, tadukung teungku-teungku atau ulama na sidroe tatitip, ya kan? Laén untuk geutanyoe, peue kheun, tahilangkan pikiran-pikiran nyang taanggap kurang tepat lah, kan? Tapi meunyoe Muzakir Manaf mantong jeuet keu gubernur, ataupun dipeuduek di Fad, ya kan? Ha, di Fad lôn deungoe peuduek. Ha, ilôn hana tom na komunikasi ngon di Fad. Enteuk takalon lah, enteuk takalon lah, nyan hom kiban lah enteuk. Ha, jadi nyang sangat penting, nyang sangat penting nyang peureulèe lôn peugah, geutanyoe di Aceh nyoe tiep-tiep tapiléh sidroe gubernur nyang jeuet keureuja sama ngon rakyat, terutama ngon presiden lah. Ya kan, ngon presiden, karena geutanyoe ingin Aceh nyoe bèk lagèe-lagèe nyoe. Ha, bèk lagèe-lagèe nyoe. Aceh nyoe beulahé sosok pemimpin nyang beutôi-beutôi pemimpin nyan carông, beuhe. Ha, lawan, lawan, lawan jih. Bèk jak dukung-dukung kebijakan Prabowo. Lawan, lawan. Jadi lawan arti jih ketika bertentangan dengan prinsip-prinsip yang di Aceh, berarti berdasarkan UU PA, berdasarkan Aceh geutanyoe, ya kan? Kearifan lokal, kearifan lokal nyoe berarti syariah. Ha, nyoe beukuat. Hasan Basri, HRD, peue keu jadeh hana jadeh, lôn hana lôn peue. Ya kan? Hana lôn tu'oh cit. Jadi takalon tu bak tanggal padum, 15, 17 bui peugah. Nyoe kana deklarasi. Itu takalon tu. Jadi bèk goyang juga. Cuman kana kira lôn kana PD, ya, kana nyan, kana na di Fad, ya kan? Bisa saja Teungku Syeki dan sang meunyoe di Fad ka berubah pikiran, nyan ya peugah. Saban cit, hana teuntèe lom cit. Itu han jeuet berubah roh berubah. Takalon tu dari kiban politik jih nyan, taeu tu watèe deklarasi. Akan lôn peugah, lôn akan tunjuk rekomendasi. Meunyoe keu Muzakir Manaf sah hana mungkin lah yue. Ha, nyan hom lah tu hana mungkin yue takheun. Hana mungkin. Berarti meunyoe nyan tapeuleueh rekomendasi, nyan peue kata dunia tu, ya kan? Peue kata dunia. Tapi meunyoe meuseuna, oh, kon na di Fad, nyan hom lah tu, takalon tu. Takalon kiban interaksi di Fad, ya. Peue jih saban lagèe Muzakir Manaf cit mesti kan? Untuk takalon. Ha, jadi yang sangat penting, yang perlu lôn sampaikan, silakan ureueng-ureueng neurekam laju jih hana meudaleh. Nyang kupeugah uroe. Lôn tetap pada prinsip. Lôn tetap pada prinsip. Arti jih, asai na lhèe boh kepentingan sinan, soe mantong jeuet. Nyang ka lôn peukeunduk, lôn peukeunduk bacut. Soe mantong jeuet. Soe mantong jeuet asai na lhèe boh kepentingan sinan. Kepentingan pribadi lé. Utamakanlah kepentingan pribadi lé, kan? Jadi arti jih kepentingan pribadi, bèk sampai tapulo blang droe tadukung jih. Bèk tapulo peue-peue nyang galak tadukung jih. Nyan kheun kepentingan pribadi. Na lah biaya-biaya untuk pergerakan, untuk tajok kupi-kupi keu ureueng, kan? Nyan makna kepentingan pribadi. Yang kedua, di sinan takalon sosok na kepentingan bangsa dum-dum. Dibangun. Kepentingan tentera, segala macam, ya kan? Dan seterusnya. Nyan kemungkinan tu bisa berubah. Nyan politik praktis, bisa berubah. Yang kelhèe, na kepentingan ideologis. Bisa melanjutkan perjuangan. Artinya didukung. Perjuangan yang tanyoe ingin lanjutkan di luar nanggroe, didukung lé awak nyoe. Nyoe nyang lôn maksud sabe lhèe boh. Oh, di sinan hana kepentingan pribadi, na dua boh kepentingan. It's okay lah. Ya kan, itu segala macam jeuet tapeugöt. Untuk jeuet tawoe tu. "Eh, cuco, cuco Abu Syik, sini. Come here, come here." Oke. Jadi nyoe nyang keuh nyang jeuet lôn sampaikan bak ulôn droeneuh. Semoga beumuphom bahwa politik uroe nyoe lôn kalon semakin mengkerucut. Paling dua sagai. Dua, nyoe dua nyoe pasti. Nyoe dua head to head. Nyoe salah-salah Muzakir Manaf tumbang habéh. Salah-salah habéh. Ha, apalagi geutanyoe tetap mantong di oposisi, takat laju Muzakir Manaf, dan karena rakyat nyoe teungoh preh-preh rekomendasi presiden, reubah hai. Lôn yakin reubah hai. Reubah kali nyoe. Apalagi uroe nyoe hom lah, dia hana lôn peukuat ilée, teuh takalon lah. Nyang watée ka jeulaih soe calon, calon keudua nyan, nyan meu'en teuh, tameu'en beuhabéh-habésan laju. Ha? All out laju. Ha, full laju tameu'en. Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Jadi, peue sabab? Karena ia mempengaruhi ureuëng di luwa nanggroe nyang ka tinggai di luwa nanggroe lom. Di awai jih ka model deka-deka. Coret kertas suara. Nyoe payah tapeurubah mindset awaknyan. Ha, awaknyan kiban cara dipeugöt deka-deka coret kertas suara, sedangkan koordinasi hana. Ata yue leupah sungai, kan ka hék that-that. Seandai jih na koordinasi, na péng bak dikoordinir nyan, jalan. Jadi, oh, preh keusadaran, oh, pane sadaran nyoe. Kiban cara sadar, sedangkan koordinasi hana. Nyoe keuh sudi fokus ilée saboh-saboh. Fokus ilée terhadap, peue kheun, terhadap pilkada nyoe ilée. Abu Agam, up Pak Pres. Tép-tép lé, nyoe baru mantong 476, meusi saboh ka lom. Tép-tép share-share lé Abu Agam. Abu Agam tép-tép lé. Nyoe peureulée tadiskusi. Nyoe irong ka le that nyang telepon. Karena ka iteupeue ngon Dek Pat, peugah nyan Pidie. Pajan peue peugah ron ka ipeugah di Pidie ka ipeubloe. Nyoe keuneuk peubloe Pidie, keuneuk buh ureuëng Pidie meusti. Jadi artinya mungkin ureuëng Pidie wakil. Nyang meusti tujuan jih keunan. Beurikon meunan telepon lôn, berarti hana salah nyang lôn tanggapi. Lôn baru geurupeue. Macam kosong sa apa ya? Kosong sa. Oke, jadi tép-tép lagi lé, tép-tép lagi lé peunoh meumian na dua ka. Baru jeuet neuék ureuëng droe beukong lah. Oke, nyang lakée ék silakan. Tapi nyang keu peue diskusi nyang pakat diskusi. Oh. Aceh Merdeka sidroe lé. Assalamualaikum, Pak Pres. Waalaikumsalam. Memang meutamah gagah laju. Ya, kurang sehat, jadi mantong batuk. Wah, mana na mita ma cupo laén ju, memang sehat. Tamah ma cupo ju. Oke, jadi nyang keu lagée nyan nyang peureulée tatanggapi nyoe cagup nyang uroe nyoe ka tateupeue bahwa Muzakir Manaf ngon Dek Pat ya, nyang di Pidie ya kan. Nyang baroe jih calon droe jeuet bupati nyoe ka jeuet langsung wakil gubernur, peue maksud kan? Nyan ada lom. Lôn hana lôn ikuti lom. Dek Pat, Dek Pat, dari pane, awak pane? Pidie, Pidie. Pak Pres. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, lanjutkan, Pak Pres. Merdeka. Merdeka. Nyang keu awak nyoe kon ka itelepon lôn siat. Hai lôn peugah peue masalah ma. Ulôn Pidie, Pidie, penting geutanyoe tetap tapilih gubernur nyang kira-kira nyang na membawa perubahan, kalau lôn peugah bunoe, na kepentingan rakyat di sinan, bisa diurus rakyat, nyang na kepentingan ideologi Aceh Merdeka, beujeuet tasambong perjuangan lom, bék keureubeuen bansa sia-sia. Terus kemudian, aju gubernur hanya nyang mangguk-angguk untông u Jakarta. Jadi bék sampai terjadi na, bu Pidie jih hana meudaleh. Hana meudaleh kan. Cuman ya dianggap lôn karena lôn ureuëng Pidie, ureuëng nyan telepon. Beutôi lagée droen peugah Teungku Zaki, nyan Pidie-Pidie keuneuk peubloe, keuneuk ipeubloe lé si Malik ngon Muzakir Manaf. Nyan meuhan hana meunang meunyoe hana ipakée Pidie peugah. Jadi lôn peugah, taeun teuk. Kiban misi visi awaknyan, peue keu na lhée boh keupeuntengan inan, keupeuntengan rakyat beubeutôi-beutôi ék dipeurbaiki, dan keupeuntengan ideologi beu ék disambong peujuangan atau lewat penyelesaian MoU Helsinki. Jadi meunan Abu Agam, kiban pandangan droeneuh, peugah haba aju. Jroh, jroh that, Pak Presiden lagèe droeneuh peugah nyan kan. Jadi meunyoe bak lôn silapeh, meunyoe taceuka keu MoU, MoU hana lé ka tamat. Ya. Ya, meunyoe masalah ceurita keu MoU, uroe nyoe hana lé. Meunyoe jak ba-ba MoU untuk jak peukong partai-partai dalam nanggroe, hana lé, ka abéh. Sayang that rakyat, bèk lé peungeuet rakyat ngon lai token bulut. Ya, nan Pak Pres ilèe ka? Ha, dan tatanggapi laén. Lagèe masalah calon gubernur. Jadi, ulôn teutap lôn peugah, masalah merdeka, lôn ka lôn peugah bunoe kan. Tetap berjuang untuk Aceh Merdeka. Tapi perjuangan Aceh Merdeka nyan kon na aturan. Hanjeuet deungon sekedar jak coret-coret kertas suara kan. Jadi perjuangan nyan na aturan jih. Aturan jih, kekuatan dalam nanggroe, kekuatan luar nanggroe. Assalamualaikum. Ayah. Waalaikumsalam. Kiban Bung Muhammad? Peugah haba. Lagèe biasa, Ayah. Peue nan peugah haba? Hai, na ban lôn tamong, hai, ban lôn cok, hai, inoe kan. Kai neupeuék lé sinoe, hai. Hai, lôn simak lé, keu abang lé, ya. Ya, oke. Aci Teungku Aceh Merdeka, aci tanggapi laju nyang lôn peugah masalah gubernur. Calon gubernur nyang ka ikeuneuk sandingkan, oh, ka rhot lom, mana kong lagèe ko. Jadi, oh, ma, kiban cara tadiskusi lam laut raya, Teungku nama anda. Oh, ma, hanjeuet tadiskusi, Teungku nama anda, lam bak binéh laut. Nama anda teungoh geukeumawe atau pantai-pantai Suriu, nah. Ya. Jadi, hanjeuet diskusi, mengganggu, mengganggu. Ya. Aci nyang jeuet-jeuet diskusi mantong. Aci tamong Teungku Agam, beuleubeh bacut neupeugah haba, bacut bèk paneuk that. Nyan teungoh hana ureueng haba. Jadi, lôn, meunurot lôn baca dari judul Cagup Super Ideal, ya, meunan? Ya. Jadi, hai geupiléh laju bagi-bagi ureueng nyang piléh, bagi-bagi nyang teuh, nyang carông bagoe, geupiléh, hai tanyoe piléh pemimpin keu ureueng carông, mana ureueng bangai. Meunyoe taneuk khususkan untuk tajak yue piléh sidroe ureueng nyan kon bideueng geutanyoe. Ya. Ba hai meurati lôn sendiri, lôn hai beuti hana di nanggroe. Berarti ka hana otomatis hana pemilihan lah. Ya. Ya. Meunan Teungku Pak Pres. Beutôi, ya. Nah. Nyan lagèe nyang beucerdas tu peugah haba lagèe keadaan. Karena meunoe, ureueng kan sebahagian nyan bèk puléh sarong jaroe Indonesia, ka meunan? Ya. Sarong jaroe Indonesia, sarong jaroe Indonesia, sipa-i Jawa, kafé Pancasila, ka meunan sering bèk piléh. Mahoi keuneuk jak ureueng dalam NKRI. Ya kan, sedangkan perjuangan hana lagèe masa wali, hana. Nyoe kan jeuet keu masalah sabe, jeuet keu dawa, jeuet keu meuteunak-teunak ayue-ayue kan. Inan masalah jih. Tapi Pak Pres, kawan Pak Pres. Menurut informasi yang lôn dapat, kan karena dukungan bak PBB dan dikheun lé PBB, diyue peugah koalisi di Aceh. Peue aksi tapeugah Pak Pres? Nyan aci. Bèk lagèe radio beukah peugah haba. Yue peugok, yue peugok, ya idukung lah. Iji meunyoe peugah ka idukung lah lagèe sistem Papua. Na alasan idukung. Katanya rot keuneuk dukung hana gerakan sapeue. Bèk model peugah nyoe ata gob peugah, nyoe ka idukung lé negara 20 boh negara dia. Pane na hana lom na ya. Ya, berarti meunyoe memang beutôi idukung, meunyoe memang binyoe kan lôn pih hana that penting. Ha, ke bèk ata gob peugah, ya model peuti Yusra Hamid peugah, hanya peugah-peugah tu ka na dukung ko. Nyang meunan dukung toh negara, ka na dukung ko ji. Dia peugah. Nyoe meunan. Dia peugah si rayeuk saboh di Aceh. Nyang keusoe nyang peugöt, jih kon aturan peugah nyang peugöt nyan na presiden negara di pengasingan. Pat presiden nyan, nyan butan. Ya, ya, dah peuleueh. Meunyoe. Ha, lheueh nyan na panglima prang, pat ada nyan panglima prang tan. Kiban nyan na ureueng sokong na luwa nanggroe. Jadi bèk peugah-peugah ata hana Abu Agam sayang rakyat inoe. Peugah lagèe na. Deklarasi untuk nanggroe Aceh. Pat teuma ureueng. Ya. Jadi, tingkat sistem negara di pengasingan hai bentuk kiban cara taneuk peugah ka na sokongan di luwa nanggroe. Ya kan? Ya. Ya, nyan baru. Jrah rakyat, daleh lé rakyat, hana item beujuang, hana item curai-curai kertas suara. Bukan peue ya curai-curai kertas suara, hana peucap. Pat lagèe Teungku Fazil lom Mualem Panglima. Neucok Mualem neupulang rumoh ni Mualem. Aduh, keu Mualem. Mantong cit laén. Nyang kon Mualem saji. Hai lôn kon lôn bela Mualem saji. Nyan. Hai sapeue tan tanyoe bia ba nyan nah. Karab hai, ho Teungku Muhammad, karab 20 thon ipeungeut, ipeungeut. Punggong mantong neupeugah soe Mualem-Mualem. Ka teupeue nyang pengkhianat. Mantong tabela pengkhianat. Bu pajan merdeka nanggroe, pajan maséh nanggroe. Butir-butir MOU yang disampaikan uroe nyoe pat. Hana, hana ibi teupeue. Kan teupeue. Jadi, hana. Nyoe ka jeuet keu pengkhianat, tetap klaim keu pengkhianat. Ya, tapi na nyang bela cara dua. Ya. Na nyang bela dah peugah tanyoe pengkhianat awak nyan kan. Dipeugah tanyoe pengkhianat si salah si tanyoe. Di lé watèe keunoe pernah diskusi ngon lôn, droeneuh bèk yub ong-ong inan. Iban hana jadi. Hana yum lé macam. Hana yum lé. Hana yum lé. Ureueng nyang hana peuyum lé teuntra, tadukong tu ya yub piléh lom pilkada. Betul. Nyan idéh paléng. Lupa relegan. Cara seumiké jih, keu ureueng nyang koh-koh beudé, keu ureueng nyang bubarkan teuntra, lé nyang keu ureueng hana boh yum teuntra, tapiléh lé nyan lé tapiké. Lupa. Ha? Seubeutôi jih nyan payah tamong pikeran bak bansa tu. Nyan saboh. Nyang keudua, nyang pingin harôh tapiléh si gubunur, payah tapiléh nyang carông. Nyang jeuet ileumèe agama, ya kan? Nyang jeuet lah bacut sapeue, ya. Beuna karakter bacut nyang beutôi-beutôi watèe kalon gob gagah tadi. Jeuet, jeuet ileumèe umum, ya kan? Beujeuet ipeugah haba lah bacut, watèe sampai malèe nyoe watèe peugah haba. Beujeuet lah pidato lam bahasa Inggris sigoe-goe, lam bahasa Arab sigoe-goe, meucampu-campu, ya kan? Jadi, beumeuhi lah sidroe peumimpin nyang menguasai. Jadi, nyan mantong, kalau deuh soe nyang akan menjadi, peue kheun, fight to fight nyan, fight to fight nyan, ya kan? Soe nyang akan taeu deuh. Bagaimana kapasi jih calonkan droe. Sidroe teuk gohlom takalon soe. Lôn deungoe na Bustami. Bustami nyang PJ linoe. Nyan teuk takalon meunyoe dua tok awaknyan hana itamong Muhammad Nazar, nyan lôn akan lôn bi lom pandangan politik deuh kiban nyang göt. Nyoe akan lôn bi pandangan politik. Maka di lôn kon ka lôn peugah, lôn kon gubunur, lôn kon calon gubunur. Lôn bak sama lagèe ureueng droeneuh nyang sangat peduli terhadap kondisi Aceh nyoe, bèk sampai Aceh nyoe lagèe-lagèe nyoe. Rugoe prang ureueng luar biasa keureubeuen. Rugoe. Ya kan? Kemudian tamong lam NKRI jak seumah merah putih cit. Dan kemudian hék lom takalon lom luwa nanggroe, nyan dub ka 19 thon, dipeugöt sistem negara dipeungasingan hana mampu. Kiban cara jak peurintah-peurintah ureueng deka, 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 deka. Akhé jih ka kehancuran lom dih lom noe, di dalam hanco, luwa hanco. Jadi hana mampu. Nyoe keuh hadir lôn. Untuk lôn peuteungoh, neutralisir, lôn peuteungoh bèk sampai rakyat nyoe karu-karu gara-gara piléh pilkada. Nyan tok ilôn tugaih lôn. Bèk gara-gara salah beda-beda idola, ka meutak-tak. Sedangkan nyang gubunur gob. Ilôn nyan tok. Meunyoe meuseujid yue cok sikap, peue neucok sikap piléh gubunur atau merdeka-merdeka lah. Tapi memang nyan hana pilihan laén, nyang na cit gubunur. Jadi lôn piléh bèk karu-karu mantong. Bèk karu-karu mantong. Antara rakyat ngon rakyat nyoe bèk karu-karu mantong. Karena hana pilihan mereka. Seandainya na pilihan mereka, nyan hana payah na tanyong bak lôn. Meunyoe droe sineuk neutuléh merdeka, ilôn mungkin 100 neuk langsung kutuléh merdeka. Nyan ban peuriblan. Tapi nyan hana pilihan. Nyang na tok gubunur. Gubunur piléh dua boh kandidat. Piléh salah saboh. Toh nyang meunurot droeneuh cocok. Nyang bèk karu-karu. Nyang bèk karu-karu. Nyang bèk neuteunak-teumeunak gara-gara beda idola. Nyan nyang lôn ingin tamong. Cuma lôn bi masukan bacut. Meunyoe neupiléh gubunur, nyoe kriteria jih lagèe nyoe, lagèe nyoe. Meunyoe lagèe nyoe hana bèrèh sang, bèk neupiléh. Oh, meunyoe neudeungoe, alhamdulillah. Meunyoe hana deungoe, neucok nyang droe deungoe. Nyan nyang lôn maksud. Nyan nyang lôn maksud sabe. Na woe Teungku Ahmad? Ka, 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 ya. Ai, tengok, moho, moho, ka moho, ya. Cuma ku, ya, bayan. Nyan. Lagèe ayah peugah cit nyan. Soe tapi saban han tu jih ureueng peugah. Toh tapi sama. Tam rumpok sapeue, tai peugah. Teumpat tinggai mantong, ngon peuet meuria, ngon ubung boco. Ngon tadeungoe, weueh tu tadeungoe. Ngon tadeungoe, ngon tadeungoe Asie Adam nah. Ureueng paleng kaya Aceh peugah. Rakyat kiban hom. Ya, ya, super elegan, Pak Presiden. Ya. Jadi, bèk na lé model-model lagèe nyan, meunyoe ka tapiléh lom pemimpin nyang ukeue, hai, ya, tetap na tu, Teungku Muhammad. Hana cerita, tetap na. Asai meusaboh ngon Indonesia tetap na, ya. Tetap na. Ya, ya, ya. Hai, lôn pih, hai, lôn pike cit nyan. Oh, Pak Pres. Nyoe tapeugah haba berbicara di dalam konteks kemerdekaan, hana roh ke dalam konteks Indonesia. Nyang peureulèe uroe nyoe, nyang peureulèe bansa Aceh uroe nyoe, beuna ureueng saboh nyang beuhe peugöt saboh deklarasi, nyan tapeureulèe jinoe. Hana lom na. Nyan, meunyoe hana gohlom na, peue tapeugöt sistem prang lagèe Vietnam keudeh? Toh nyang tinggai keu nyang bansa Aceh. Hai, soe ma nyang peugrak? Hana peue soe nyang peugrak, man. Haba di Na ureueng peugrak. Nyang na peugrak aju. Na boleh. Ka mandum ide masing-masing kan. Yo, cuma meunyoe peugöt peujuangan Aceh Merdeka, jih na syarat. Beutôi, beutôi, Pak Pres, beutôi. Meunyoe nyoe sharing-sharing hana lé. Meunyoe lagèe nyang tajak piléh gubernur nyan teutap peukong sajan Indonesia, beutôi?